el boletín meteorológico dijo que iba a nevar esta noche. ¿Qué quieres que haga? Oh, vamos, cariño, no seas tan gruñón. No estoy siendo gruñón, solo quiero terminar mi trabajo. De acuerdo, lo entiendo. Volveré más tarde con un par de bocadillos y así tal vez me permitas leer algo. Wendy, permíteme explicarte algo. Cada vez que entras aquí y me interrumpes, estás rompiendo mi concentración. Estás trayéndome. Y me tomará tiempo volver a donde estaba. ¿Entiendes? Sí. Bien. Ahora vamos a hacer una nueva regla. Siempre que yo esté aquí y me oigas teclear, o si no me oyes teclear, lo que putas escuches que hago aquí, cuando estoy aquí significa que estoy trabajando, o sea, no entrar. Ahora, ¿piensas que puedes manejarlo? Sí. Bien. ¿Por qué no empiezas ya mismo y te vas a la chingada de aquí?